This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. Shalom Aleichem, everyone. This is the first night of Hanukkah, and this is me. Hi. And that's my wonderful family. And we're still exhausted after 50 days on the roads, but we're also happy with the result of making all this wonderful journey and succeeding to reach out and to meet so many wonderful people along the way. And Baruch Hashem, we're happy also to be back home. And Bezat Hashem, we're gonna aim to put all the positive light and the sparks of soul and love and appreciation and friendship and honesty and generosity that we collected along the way from our beloved students, friends, and all the souls that we met on the way, appreciate you all, and we're gonna put it back into those wonderful candles that it will shine to the wide world. So, Bezat Hashem, I'm singing the blessings and everything else. You are more than welcome to join us with the singing and also to learn the songs and the tunes, the lyrics, and to sing it with us. לשם יחוד קודש בריך ושכין תאב התחילו וחים ורחים ולחילו ליחדש עם יוד כבב אב כי בפרדה שלהם השם כל ישראל הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות בלתקן את שורשה במקום עליון לעשות נחת רק ליצרנו ולעשות רצון בורנו ויעלה לפניו יתברך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון במצווה הזו פי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן הנרות הללו אנו מדליקים, הנרות הללו אנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו. שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים, וכל שמונת ימי החנוכה. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, המיסך ולפלאותיך ולשורותיך. מעוז צור ישועתי ל...
לתכין מטבח מצער המנבח הזדמור בשיר מזמור חנוכת המזבח חנוכת המזבח ראו צבא נפשי ביגון כוחי כי לך חיי מררו בקושי בשיעבוד מלכות עגלה בשיעבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חיל פרעו וכל זרעו ירדו כאבן במצולה דביר קודשו הביא אני וגם שם לא שקטתי ובנוגש מהגלני כי זרים עבדתי ואין על מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זרוב בבל לקץ שיבים נושנתי קירות קומת בראש ביקש אגגי בין עמדתה וניתה לו לפח ולמוקש וגבתו נשבתה ראש ימיני ניסית ואויב שמו מחית הרוב בנה וקנייניו האצטליתה יבנים נקבצו עליי, אזי בימך השמנים ופרצו חורות מגדליי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים ומינות הגנקנים נעשה נס לשושנים בני בינה ימי שונה שמונה קבו שירו עיניים בסוף זה רוע הקוד שלך וקרב קץ הישובים Tarem, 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 tarem.
רחמי גומלם, חסין, קדוש, טוב, קדושתך, קבל, ושמה, צעקתנו, יודע, תעלומות, מזמור שיר, חנוכת הבית לדוד ארוממך אדוני, כי דיניתני, ולא שימחת אוי ואלי, אדוני אלוהי, שיבתי אליך, ותרפאני, אדוני אליתה, מין שאול נפשי, חייתני מיור דיבור. זמרו לאדוני חסידיו, והודו לזכר קודשו, כי רגע ביפו חיים ברצונו, בערב ילין וכי ולבוקרינה, ואני אמרתי ושלבי, בעלמות לעולם, אדוני ברצונך, עמדת להר יוז, הסתרת פניך, הייתי נבהל אליך אדוני, אקרא ואל אדוני, אתחנן, מבצע בדמי, ברידתי אל שחת, היותך עפר, היגיד עמיתך, שמע אדוני, וכונני, אדוני, היה עוזר לי, הפכת מספדי למחול לי.
פיתחת עסקי ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה למען יזמרך כבוד ואלוהי דום כבוד ואלוהי דום אדוני אלוהי לעולמו דקה לעולמו דקה לעולמו דקה לעולמו Very important thing every time, every moment in our lives to remind ourselves that in reality, the fact that you've been blessed in anything in life doesn't make you higher or better or more important or greater than someone that is located in a lower position. Than yours. The fact that he have not been blessed is obligating you that have been blessed to share from the blessing, from the wisdom, from the knowledge, from the talents, from the money, from the power, from the sensitivity that you've been blessed with. And every single thing that you received until now, you received it with a purpose to share it with the rest of the world. I'm saying it mainly because part of us are Jewish, and the worst thing for a Jewish person is to think that he's better than someone else. If you think that you are better because that the Creator gave you the mission to be Jewish, so you're not Jewish. You're selfish and you're stupid and you're disconnected from the purpose of yours to be humble and nice, to shine and to offer every person around the world the opportunity to connect himself to a spiritual root, to an amazing potential that is treasured inside of him, to connect himself to the Creator from within. Your mission as a Jewish person is to become a lighthouse to the world. And like I said many times, in the world out there, there are millions of people that are still part of the Israeli nation. And from the moment that you realize that those pure souls of Israel from the tribes of Shimon and Asher and Gad and Naphtali and Issachar and Zvulun and the rest of them are out there, when you realize that they are out there and that they are your siblings, children of the same father, came from the foremothers of the holy tribes, the wives of Jacob, when you realize that they are your siblings, even though that they are not Jewish and they cannot marry to Jewish, also for you to know that in the biblical time, the tribes were getting married only inside of themselves. The tribe of Asher and his seed would never get married with the tribe of Judah. And the tribe of Judah was getting married with the tribe inside the tribe of Judah. The fact that the Jewish nation today cannot marry with non-Jews is not the reason why you're not allowed to, not the only reason why you're not allowed to get married with the rest of the tribes. Our tradition is that the tribes are getting married within themselves. So take your head up and be positive and be happy with the share that fell in your place, in your share, the blessings that you received, and open your eyes and your heart to feel the holiness and the purity of the innocent souls of Israel that are out there in the world, and they themselves might not know even who they are and how great they are, not remembering and not having a tradition. And they are not always
recognizable. We cannot always know who they are. Whoops! Whose hand was that? Okay. Thank you. Have a great night. A wonderful, happy Hanukkah. We will do our best to make a live video every night. And you're more than welcome to pray for us. We're still exhausted from our travel, so please pray for us, for good health and for much success. And we're praying for you too. Thank you. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.